беренче шигырьләр тулды. Күптән инде үземнең кайда укырга барасагымны беләйнем, шуңа күрә үземә максат куеп Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы һәм журналистика факультетына укырга индем. Аллага шөкер, унда 4 ел укып, яхшы тәмамлап, әлеге вакытта Башкорт дәүләт университетының магистрантымын. Һәм шул ук вакытта эшләп тә йөрим инде. Казаныштарга килгәндә инде иң беренче, иң зур казаныштарның береһе ул 2015 елда, моны әле байрас әйтеп үткән вакыттагы башкорт телен яхшы өйрәнгән өчен һәм бик күп бәйгеләрдә башкорт телендә катнашкан өчен киләчәкте күз алгысы «Созидая будущее» дип аталган медалга лаек булдым. Шуны иң зур казаныштарның береһе дип саныйм. Һәм икенчесе ул Башкорт дәүләт университетында Мостай Кәрим фонды грантын яуланым. Ул шулай ук безнең бөек шагыйребез, прозаигыбыз Мостай Кәримнең иҗатын өйрәнгән яшь галимнарга бирелгән. Һәм өченчесе инде ул 2 китап авторым булуы, ул минем өчен зур казаныш. Чөнки беренче китап ул киләчәккә якты уйлар дип атала. Анда минем шәхсән үземнең уйларым, шигырьләрем һәм өченче бүлек инде ул статуслар ингән. Мин студент сакта бик инде шундай канатланып статуслар яза торган башкортча шунда. Һәм ошо статусларны китапка тупланым һәм әлеге вакытта минем ошо 2 китабым бар инде. Кыскасы гына әйтеп үткәндә шулай, һәм әлеге вакытта Баймак районы хакимиятенең яшьләр эшләре буенча комитетында эшлим. Рахмәт. Табына һин теге тура, мин элек тә исләйем, турынан тура Башкорт дәүләт университетына ынтылдың, ундагы ошо факультетка. Ни өчен Башкорт филология һәм журналистика факультеты? Калган варианттар һиндә бар инеме? Ни өчен тап шул факультетта һайлана? Ысынлап та ул факультетта һайлау минең юктан түгел, чөнки минең укытучым, әсәем ул башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Бу әлбәттә шуннан килә, бәләкәй сактан бик күп бәйгеләрдә катнашып, шигырь бәйгеләрендә катнашып, һүз бәйгеләрендә катнашып, Уралбаты песнияттан һөйләп, башка конференцияларда катнашып килүем мине Башкорт дәүләт университетының башкорт филология һәм журналистика факультетына алып килде. Һәм әлеге вакытта мин бер дә үкенмәйм. Ысынлап та факультетым мине һәр яклап тагы ла үстерде. Гыйльми яктан да бу ошой төрле яклап үстерә килә һәм әлеге вакытта ла без үзебезнең факультетыбыз белән бик яхшы кимәлдә эшләйбез. Факультетыбызның деканы минең гыйльми итәкчем Абдуллина Гөлшәриф кызы. Уның роле бында баһалап беткеһез дип әйтермен. Шулай. Рахмәт. Һәм һин шул укудан һоң 5 ел айырылса, бuna ничек мин күз алдыма килтерәм? Кешеләр укый да, һоңынан яшьләр укый да, улар кала шунда артабан яки Башкортстаннан читкә сыгып китәләр һәм төрле траекториялар һайлыйлар. Күпчелек осракта инде, минең уйлавымча. Бuna һин шәхсән туранан тура үз хәл итүең белән районга эшкә кайттың һәм онда ниндәйдер эшләр эшләй башланың һәм шул ниндәйдер кимәлдә калган яшьләр өчен мисал булып тордың, өлгө. Бу ничек килеп чыкты? Ул һинең шәхси үзеңнең һайлавыңмы, әллә кемдер һиңә кәңәш иттеме? Вот шуның турында һөйләп үтеп кит әле. Ысынлап та дөресен генә әйткәндә, мин 3нче курска хәтлем улай уйламай торганмын инде. Кайда эшләрмен дип, һәм 3нче курста гына ошо сәясәт белән кызыксына башладым һәм башка шундай урындар кызыксындыра башлады. Һәм күптән инде уйлап йөргән фикер дип әйтмәсәм, 3нче курста гына тулды инде. Чөнки тап 3нче курста без бында Баймак районы хакимиятенә практикага килдек. Унда практикага килүем ул минең үземнең теләгем булды. Шуңа күрә университетыбызның, факультетыбызның җитәкчелегенә инеп, үзебезнең хакимияткә практика кайтару турында карадым һәм улар мине ихлас күңелдән кайтарды. Шунда үземне сынап карадым. Сәясәт гомумән алганда акчаны һәм 4нче курста инде мотлак сәясәттә буласагымды беләйнем, ләкин кайда эшләгәнемне әле белмәйм. 4нче курсты тамамларга йөргәндә, майда безнең Баймак яшьләре берлегендә ярминкә үтте. Вакансиялар ярминкәсе дип аталды ул. Һәм шунда безнең район хакимиятеннән җитәкчеләребез килде һәм без алар белән шунда йылы матур очрашу үткәрдек. Шунда инде район җитәкчеләре мине эшкә сакырды һәм мин
уйлап яуап бергәнемдә әйттем. Ысынлап та шунда ук һәм оҙаҡ уйлап тормай ҡайтып киттем Баймаҡ яҡтарына тирә-тирәгендә. Шулай уҡ әйтеп үтергә кәрәк, Өфөлә лә эш булды һәм эшкә саҡырыу ҙа булды. Ләкин мин үҙемдең тыуған яғымды һайланым, сөнки минең уйлауымса, тыуған яғыңда эшләү ул һинең өсөн ҙур бәхет. Кеше тыуған яғында иң беренсе тәжрибә алырға тейеш һәм тыуған яғын үҫтерергә тейеш. Мин ҡайҙа тыуып үҫкәнмен, тыуған яғым мине үҫтергән, мине менә ошондай бәйгеләргә алып сыҡҡан, ошондай уҡытҡан бит инде һәм Өфөлә лә тыуған яғымдың роле баһалап үткеһеҙ. Шуға күрә һәр кем шулай, һәр бер йәш кеше шулай уйларға тейеш тип уйлайым. Мына һин сәйәсәт тураһында әйтеп үтеп киттең. Шулай уҡ ул сәйәсәт дигән һүҙ бик һәр береһе үҙенсә аңларға мөмкин бит инде. Һинең өсөн ул нимә ул? Сөнки донъялар хәҙер бик тыныс тормай һәм шундай теге стабиль булмаған заманда һин был юлға инеп китеүең нисек булды һуң? Сәйәсәт тип әйтеү менән ул һиңә нисек тәьҫир итә бүгенге көндә? Һинең уйҙарың уның буйынса? Ысынлап та сәйәсәт һүҙе ул, әйтәм бит, шул 3-нче курста уҡ миңә шундай яҡын булды. Сәйәсәт ул минең өсөн иң беренсе халыҡ менән аралашыу, уларға ярҙам итеү һәм киң бәйләнештә булып, үҙеңдең халҡыңды, үҙеңдең районыңды үҫтереү инде. Бында мин тулыһынса килешәм, сөнки сәйәсәт ул халыҡ менән эш, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы ҡайғыртырға тейешбеҙ. Беҙ һәр яҡлап уларҙың һүҙен тыңларға тейешбеҙ һәм уларға ярашлы эшләргә тейешбеҙ. Һәм шулай эшләгән саҡта ғына беҙ ниндәйҙер һөҙөмтәләргә ирешә алабыҙ. Шундай саҡта ғына беҙ үҙебеҙҙең районыбыҙҙы, республикабыҙҙы һәм, әлбиттә, илебеҙҙе үҫтерә алабыҙ. Әлбиттә, төрлө ваҡиғалар килеп сыға, төрлө ситуациялар килеп сыға, ләкин теге мин был ситуациянан ҡурҡам тигән йәки ой, бында ауыр тигән бер ниндәй ҙә ундай уй булманы. Киреһенсә, ошо һәр ваҡиға, һәр ситуация һиңә оло тәжрибә, һиңә артабан да нисегерәк эшләргә, ниндәй форматта эшләргә икән дөрөҫ юлды күрһәтә инде. Ундай тәжрибә һәр кемдә булырға тейеш инде. Әгәр һин һайлаған икән, һин артабан да дауам итергә тейешһең һәм Тимәк, һин бына әйтеп үтеп киттең, ул теге бына мәсәлән халыҡ менән эш итеү тураһында. Тимәк, халыҡ бит шундай бүгенге көндә ныҡ ҡаты нисектер сәйәсәткә, дәүләткә ҡарата, сөнки ғәҙелһеҙлекте һәр ваҡыт күрә. Бына һинең шәхсән ундай хәлдәрең булдымы? Ундай хәл, шундай халыҡтың ниндәйҙер ысынбарлыҡ артынан ҡыуып йәки ниндәйҙер ялған һалған һүҙҙәренә, шуның буйынса. Һиңә осраныңмы шәхсән ундай хәлдәр менән? Ысынлап та төрлө хәлдәр килеп сығырға мөмкин, төрлө һорауҙар була. Беҙ ҙә халыҡ менән осрашырға йөрөйбөҙ, халыҡ үҙенең фекерҙәрен еткерә һәм уларға бына төптән уйлап, дөрөҫ итеп яуап бирергә кәрәк. Ысынлап та иң беренсе ул бына теге нисектер халыҡтан ситкә китәйем дә, мин тиҙ генә ҡасайым да шунда, йәки унда ошоға шулай яуап бирһәм булды тип түгел, төптән уйлап, уларҙың һәр береһенең фекерен тыңлап, уларға тейешле кимәлдә дөрөҫ, мәҫәлән, яуап ҡайтарырға кәрәк инде. Әйтергә кәрәк, халыҡ шулай уҡ беҙҙең хәҙерге ваҡытта интернет селтәре бик шундай әүҙем бит инде, интернет селтәрендә лә әүҙем яҙалар, ярҙам һорайҙар, һәр яҡлап ярҙам итергә тырышабыҙ, эшләйбеҙ. Аңлашылды. Тимәк, киләһе һорау бына Баймаҡ йәштәре комитеты тураһында әҙерәк һөйләшә башланы. Ғөмүмән, был комитет күптән бар бит инде ойошторолған, әммә мин үҙем шәхсән беләм, ул нисәмә йыл уны ҡуҙғалтып алыу бик ҡыйын булды, ысын әйткәндә, сөнки унда етәкселәр дә бик йыш алышынып торҙо һәм хатта инде бер йылға беренсе етәксе була ала ине. Шундай ниндәйҙер ҡурҡыныс хәлдәр. Ә бына ысынлап та һин килеү менән хәрәкәт китте тип әйтәм. Социаль селтәрҙәрҙә лә, хатта бына Баймаҡ телевидениеһын бик әүҙем йәлеп итә башланығыҙ. Район, ҡала кимәлендә ниндәйҙер проекттар килеп сыға башланы һәм ул нисек кенә булмаһа был позитив күренеш. Сөнки әлбиттә үрҙәр күп үрләй торған, әммә ошондай хатта үҙгәрештәр ул минең өсөн былай ҡыуаныс булды. Бына һинең уйлауыңса, ул бүгенге көндә дөрөҫ юлда барамы комитет, йәки тағы ла ниндәйҙер
өстәлмәлектәр кәрәкме, бәлки нимәләр етешмәй. Без эшләгән эшләрне күреп барабыз. Һезнең ниндәйдер булса ла шундай үзегезнең анализыгыз булырга тиешле дип уйлыйм. Кайда тагы ла эшләр кирәк, нимәне өстәп эшләр кирәк. Шул кызык инде безнең өчен шулай. Снапта үзебезнең Баймак районы хакимиятенең яшьләр эшләре комитеты турында һөйләп үткәм килә. Бездә бөтәбездә яшь специалистлар бар, снапта кадр составы үзгәрде. Әлеге көндә барыбызга ла безгә шул 21-22 яшь һәм мен әйтәм инде яшьләр комитетында яшьләр эшләргә тиеш һәм улар моны безнең вайрас ошондай фикер. Без яшьләрдән алда барырга тиешбез һәм без уларны үзебезнең артудан алып барырга тиешбез. Бер адым алда барсак кына без шул сакта гына нимәләр ялып итә алабыз, шул сакта гына безнең үткәргән бәйгеләребез, конкурсларыбыз, форумдарыбыз шул сакта гына ниндидер һөҗүмтәгә ирешә алабыз инде. Әгәр без теге уларның артыннан барар икән, ул эш түгел. Шуңа күрә комитет белән без һәр сак эшләргә тырышабыз. Төрле яңа идеялар, яңа форматлар белән тулыландырырга тырышабыз. Әлегә бездә бер кысымда булмаган форумнарда үткәрә башладык. Ул форумдар Zoom форматында ла үтте бит инде бүгенге ситуациягә ярашлы. Һәм шул ук вакытта яңа проектлар ул. Җитәкче менән сафхала йөрү проектлары булды, шулай ук пандемияга тиклем. Һәр сак ниндидер яңалык индерергә тырышабыз. Чөнки яшьләрдә әлеге вакытта әгәр без шулай алактырмасак, ниндидер яңалык менән яки үзебез шуны күрһәтеп йөрмәһәк, әлеге вакытта яшьләр һинең артыннан бернәрсә дә бармай. Иң беренче һин үзең үлгән булырга тиешсең, иң беренче һинең үзеңнең идеяң булырга тиеш. Шуннан гына һин яшьләрдән ниндидер идея аласың инде. Һәм әлеге вакытта бездә дөйм алганда 16 юнәлеш, һәр белгескә ошо юнәлештәр бүлеп бирелгән. Беренче юнәлеш турында әйтеп үткәм килә. Иң беренче ул без яшьләрдә гражданлык, илһөрлек, рухлы тәрбияләргә тиешбез. Ошо форматта төрле конкурслар, акциялар, форумдар үткәрелә инде ошо юнәлештәрендә тидек. Тагы ла безнең менә быелгы елда бигрәк актуаль булган ул ирекмәндәрнең эше. Әлеге вакытта бездә изгеләр утравы дигән территория добра дип инде урыс телендә. Шундай ирекмәндәр штабы бар. Әлеге вакытта ул бик әүдем эшләй, чөнки ошо пандемияга ярашлы безнең эшләр алып барыла инде. Һәм гомумән алганда безнең илебездә ошо ирекмәндәр эше әүдемләште. Һәм ошо сафтардан ситтә калырга тырышмай инде. Килешәм. Менә бу 16 юнәлеш минең аңлавымча ул дөйм дәүләт стандартлары тарафынан бирелгән урыс телендә әйтсәм направление государственной молодежной политики. Вот оны беләбез. Менә алга бару турында, димәк, алга барыр өчен яшьләрдән алдарак булыр өчен тагы нимә эшләр кирәк? Ул кайдалыр барыр кирәкме, укыр кирәкме? Вот шуны астыклап үтсәң. Снапта алда бару дигәндә ул әлбәттә һәр вакыт белемнәребезне камиллаштырырга тиешбез, үзебезне үстерергә тиешбез. Шуңа күрә безнең министрлык тарафыннан һәр вакыт төрле курслар, төрле переквалификация диюдә хәзер шундайлар да бар. Төрле үзеңне үстерү курслары эшләп килә. Һәм безнең менә ел һайын ошо безнең специалистларыбыз елына берничә тапкыр барып, онда шөгыльләнеп кайтам. Әлеге вакытта безнең менә бер специалистыбыз онлайн рәвештә инде быел ошо тәҗрибәләргә, ошондай һәләтләргә тагы ла өйрәнә. Бу бик яхшы эш. Ул яктан безнең җитәкчелек министерство инде бик яхшы эш алып бара. Менә әйтәйек, яшьләр бүген Россия кимәлендә федераль яшьләр агентлыгы менән ул Росмолодежь, ул димәк Росмолодежьнең астында килеп чыга инде безнең яшьләр сәясәт һәм спорт министрлыгы, артта инде комитетлар итә. Менә шәхсән ни өчендер менә миңа шуны кызганып, минең уйлавымча шәхсән Росмолодежьнең менә шулай ук яшьләр өчен форум компаниялары бар, улар үткәрелеп килә. Бик яй буе үтте, әле лә үтә. Шунда комитеттардан булган командаларны күргәнем юк. Һинең уйлавыңча, менә һин шәхсән үзең ундай катнашканың бармы федераль кимәлдә һәм ничек уйлайсың, ни өчен килеп чыкмай ул? Ни өчен дә безнең комитетлар барып китмәй? Снапта бик актуаль һорау. Бүгенге көндә ошо һорау ул иң тәүдә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Бөтә комитеттар да әлбәттә үзен сынап карарга тиеш.
Комитетка килгәнгә хәтлем мин ул туралы бик яхшы белмәйнем. Ошо комитетка килеп кенә ошо гранттарда карап инде катнаша башладым һәм әйтергә кирәк, бындай мөмкинчелекте кулдан ыскындырмый катнашырга кирәк. Без буны ошо бер ел эчендә дип әйтәйек, 4 грантлы конкурста катнаштык һәм шулай ук катнашкан һәм ниндәйдер үзеңә тәҗрибә алаһың бит инде һәм төрле өлкәләрдә эшләп карарга уйлыйбыз. Менә әлеге вакытта ла без Россия Федерациясе грантына тап бирдек, ул әлбәттә безнең телде яклау буенча. Һәм шулай ук тагы ла грантлар әзерләнә. Әйтергә кирәк, ошо эко-волонтер дигән теманы яктырттык. Ул шулай ук бер яңалык химак булды һәм еңүгә әз генә менә берничә генә балл етмәне инде әйтеп үтәйем шуны. Һәм артабан без уның өстендә эшләячәкбез, чөнки унда менә әйтәм бит инде, мин комитетка килгәнгә кадәр беркайчан да ундай теге гранттар менән очрашканым юк иде. Һәм тап ошо комитетта без үзебезнең командабыз белән беренче тапкыр йыелып, эшләп, менә шундайрак форматка күсә башланык. Әлеге вакытта бу эш алып барыла. Мин оны әйтә алам, шулай ук без теге үзебез генә өйрәнү түгел, шулай ук эшләгән безнең колледжларыбыз бар. Ошо колледжлардан иң яхшы студентларны, безнең иң якын дусларыбызны дип, уларга ла менә өйрәтеп барабыз инде, чөнки без үзебез генә эшләгән түгел, улар да эшләргә тиеш, улар да белергә тиеш. Аңлашылды. Демәк, мына гранттарда катнашыр өчен, шул президент гранттарында катнашыр өчен, онда гомумән ниндәйдер оешма кирәк, коммерциялы булмаган. Ул мин яңылышмам Корултай безнең райондан. Безнең районда Корултай, шулай ук мәрхәмәтлек фонды бар. Без шуның аша катнашабыз инде. Аңлашылды. Улайһа менә тагы ла ялеп итү буенча колледждан яшьләрде ялеп итәбез. Менә мине шулай ук нык борсой, авылдардагы яшьләр мәсьәләһе. Авылдардагы яшьләр менән эш ничек алып барыла һәм гомумән алып барыламы, яки ничек алып барылырга тиеш, ниндәй, бәлки һезгә ниндәйдер ярдәм кирәктер. Менә ысынбарлыкта ничек хәл? Ысынлапта был авыл без авыл яшьләренә әлбәттә эшләйбез, чөнки без район хакимиятендә эшләйбез һәм безнең дөем географик киңлек ул безнең районыбызда. Авыл яшьләренә килгәндә, ысынлапта һуңгы вакытта без күзәтәбез инде яхшы күренешләр, чөнки авыл яшьләренең күпләп аяк тормыш алып баруы һәм шул ук вакытта менә безнең бәйгеләрдә катнашулары, мәсәлән әйтәйек, безнең яшь гаилә клубы эшләп килә, яшьләр комитетларында, шунда ла бик әүдем катнашалар. Безнең очрашуда һәр вакыт без менә авыл сельсоветларынан әйтәйек инде үзебезгә яшьләрне сакырабыз, мотлак рәвештә безнең ошо очрашуларга, сараларга улардан яшьләр килә һәм улар да үз фикерләрен белдерә, уларның да идеялары бар, менә уларның теге кала кимәлендә түгел, авыл кимәлендә ниндидер. Әйтеп үтәргә кирәк, безнең Билал зонаһындагы яшьләрдә әйтә алам инде. Бик әүдем эшләр алып барыла, унда улар спорт залларына йөриләр, шулай ук киләсәктә ниндидер оешмалар төзергә, уларның да шундай теләктәре бар инде. Уларга тик менә этәргез кенә булырга кирәк, уларга ярдәм итәргә кирәк. Шуңа әйтәм, әлеге вакытта авыл яшьләре әүдемләшә бара. Теге без әйтәбез, авылда кемдәрдер инде тик ята дип, юк, тик ятмай. Мин бу сүзләр белән килешмәйм. Әлеге вакытта ниндидер үсеш кимәле бар. Шуңа күрә улар менән эшләргә генә кирәк. Менә мисал итеп килтерһәң, ниндәй авылдарды мисал итеп килтердең, калгандарга өлгү булырлык шулай ук. Билалды ишеттек. Билалды әйтәм, шулай ук безнең Иске Сибай зонаһы бик әүдем эш алып барыла яшьләр белән инде. Ургада, унда безнең студентлар шулай ук филиалдың студентлары. Һәм менә хәтта без ошо Байма колледжларында ла бит безнең күпчелек авылдардан бит инде. Һәм күп талантлы яшьләр ул безнең авылдардан ошо безгә килеп кушылалар. Шулай да әйтермен. Аңлашылды. Демәк, гомумән ниндәйдер хәрәкәт бар, һәм уны тагы ла көчәйтер кирәк, дөймәштеп кенә әйтсәк. Бына статистик фактор шулай кызыксындыра. Һин бәлки хәтерләйһеңдер, бәлки юктыр, Баймак районында яшьләр саны күпме дип һанала. Һәм бу
Лапта Баймак районында безнең яшьтәр ханалагын алганда 14 яшьтән 30 яшькә хәтлем. Мгм. Әлеге көндә статистикага килгәндә 10,724 яшь кеше исәпләнә. Был һинең уйлавыңса нисек, яки билдәле була, үсәме әллә киресенчә кәмейме, ниндәй факторлар буга тәэсир итә? Юк, был үсә һәм ул моны әгәр дә статистикага бер күз салсак, әлбәттә үсә килә. Яшьтәрнең Мгм. саны арта. Аңлашылды. Һәм статистиканың үсү-үсмәвенә шулай ук яшьтәр нык тәэсир итә инде, и улар һәм ошондайрак оешмалар да барлыкка килә. Менә Баймак яшьтәре берлеге дип әйтәйек, оның белән һин шулай ук бик яхшы танышсың. Һинең уйлавыңса, Баймак яшьтәре берлеге Өфө калаһында булган, ул нимә эшләргә тейеш һәм нимә эшләргә тейеш түгел? Ысынлап Баймак яшьтәре берлегенә килгәндә, бик әүдем эш алып баралар. Улар бик яхшы эшләйләр. Нимә эшләргә тиеш? Улар һәр яклап менә бездән барган, үзләренә барган яшьтәрне үзләренә ялеп итәргә тиеш. Менә ниндәйдер төрле әлбәттә саралар үткәреп, уларны әйдәп итик. Чөнки менә Өфөнең безнең Баймактан ниндәйдер яңа гына 9-ды беткән, 11-ді беткән балалар сыгып китә, улар бер нимә дә белмәй, беркем дә танышлыктары юк. Ана шул вакытта тап Баймак яшьтәре берлеге уларга иң беренче үзенең кулын һуҙырға тейеш һәм ярдәм кулы һуҙырға тейеш. Уларҙың шулай ук нимә тейеш дигәнгә килгәндә, әлеге вакытта төрле мәсьәләләр килеп сыгырга мөмкин бит инде, төрле савалыштар килеп сыгырга мөмкин. Баймак яшьтәре берлеге әгәр дә үзләренә бөтәһен дә, мин эшләмәй дип әйтмәйм, әлбәттә ул бик әүдем эш алып баралар. Шулай ук үзләренә ялеп итеп, менә төрле нисек әйтергә, үзләренә ялеп иткәндән һуң ниндәйҙер башҡа яҡҡа тип әйтәйек, улар китергә тейеш түгел. Улар үҙҙәренең менә айыҡ тормошто алып барыу, ижади яҡтан үҙҙәрен үҫтереү өҫтөндә артабан да эшләргә тейеш. Һәм беҙҙең йәштәр берлеге иң беренсе тәү сиратта шул юҫыҡта эш башҡарырға тейеш тип уйлайым. Бөгөнгө көндә гомумән һинең уйлавыңса тағы ла ул бәйләнеште комитет һәм Баймак яшьтәре берлеге араһында, бәлки гомумән Өфөләге генә түгел, башка региондарҙағы безнең йәш яҡташтар менән бәйләнеш булдырыу нисек уйлайһың? Һинеңсә кәрәкме ул, йәки булдырһаҡ ниндәй ҡыйынлыҡтар бар? Нисегерәк уны булдырырға кәрәк? Ысынлап та быны мотлаҡ рәүештә булдырырға кәрәк, сөнки йәштәрҙе Баймак тирәһендә беҙ үҫтерһәк, артабан да беҙ үҙебеҙҙең Өфөләге йәштәргә тапшырабыҙ, уларҙы үҫтерергә тейеш. Ниндәйҙер ҡыйынлыҡтар килеп торорға тейеш түгел, сөнки беҙ үҙебеҙҙекеләр бит инде. Эшләүе лә бер-беребеҙҙе белгәс еңел буласаҡ. Һәм минең уйлауымса, беҙҙең план булырға тейеш. Әлеге ваҡытта бына беҙҙең шундай план юҡ. Киләсәктә инде мотлаҡ рәүештә уны булдырасаҡбыҙ. Бергә эшләү планы, бергә үткәреү, сараларҙы бергә үткәреү. Сөнки беҙ бына ошо үҙебеҙҙең өлкән класс мәктәп уҡыусыларын, үҙебеҙҙең студенттарҙы, кемдәр менә киләсәктә бит инде башҡа вуздарға барырға теләй, юғары уҡыу йорттарына, улар белергә тейеш һәм ышанып, алдан дуҫ булып тип әйтәйек, барырға тейеш. Уның өсөн, әлбиттә, бына форумдар, һеҙ бына теге йылда ла үҙегеҙ килеп киттегеҙ бит инде. Шунан һуң да беҙҙең бына шул форумда ҡатнашҡан бер нисә йәш кешене мин һеҙҙең йәштәр берлегендә күрҙем, һәм был минең өсөн ҙур ҡыуаныс, сөнки менә бәйләнеш бар әҙерәк булһа ла, һәм ошо бәйләнеш арҡаһында улар йәштәр берлегенә эләгеп, шунда артабан үҙен ижади яҡтан һәм ғөмүмән һәр яҡлап үҫтерә инде. Шуға күрә киләсәктә бергә эшләргә план булырға тейеш. Бына планға килгәндә, әйтәйек, менә элек мин мөрәжәғәт иткәндә ошолайыраҡ миңә яуап бирә торғайнылар. Әгәр дә теге ниндәйҙер сараларығыҙҙы, план, проекттар тураһында һөйләй башлаһаҡ, һүҙ тәү сиратта ниндәйҙер кимәлдә бюджетҡа барып эләгә. Ул нисек кенә булмаһын, әлбиттә инде киңлегенә ҡарап проекттың. Һәм уларҙы, мәҫәлән, планға индереү өсөн беҙ иртәрәк ҡасандыр башларға тейешбеҙ был эште. Бына ул ғөмүмән хәҙер минең тағы ла бер һорау килеп тыуа.
мөмкинме ысынлап та планга индерүү һәм планга индерһәң ул теге бюджет дигәндә менән нисек бергә тоташыр кирәк әлеге мәлдә һәм ысынлап та минең ысын белүемчә элек тә миңа һөйли торган комитетта барыбер бюджет ул күп түгел яшьләр өчен ул тиклем күп бүленмәй һәм монда баймак өчен теге акча итмәй кайда анда тагыла ситкә килтерергә шуңа бына һинең дә фикереңде ишетергә киләйин ул гомумән мөмкинме әллә бездә алданалармы Ысынлап та ошо бәйләнеш вакытында ниндидер мына ошо бюджет ягына килгәндә инде без үзебездән комитет исеннән ярдәм итә алабыз, айрым гына баймак яшьләре берлеге өчен ниндидер бюджет бүлә алмайбыз. Ул безнең юридик яктан беренчедә булмай, шуңа күрә әгәр дә мына һеҙҙең менән беҙ бергә берәй ярыш ойоштороп, берәй конкурс әйтәйек ойоштороп, йәки берәй сара ойоштороп, беҙ бергә һеҙҙең менән положение эшләп, һеҙҙе лә, беҙҙе лә унда ойоштороусы итеп индереп, һәм һеҙҙең яҡтан да ниндәйҙер бәләкәй мына үҙегеҙҙең ниҙәр була бит инде спонсорҙарҙан, һәм беҙҙең яҡтан да шундай ярҙам була ала. Шул яҡтан инде ярҙам итеп була. Был осраҡта беҙ положениеларҙы бергә эшләргә тейешбеҙ, конкурстарҙы бергә уйларға тейешбеҙ, йәки бергә ойошторған сараларҙы ла бергә булырға тейеш инде. Шуға күрә әлеге ваҡытта беҙҙең бюджет ул бар, юҡ тип әйтмәйем, сөнки бюджеттың беренсе дөрөҫ ҡулланырға белергә тейеш. Дөрөҫ ҡулланып эшләһәң генә һиңә киләсәктә ниндәйҙер планға ярашлы эшләй алаһың. Шуға һеҙ беҙгә баймак йәштәр берлеге беҙгә алдан ниндәйҙер план менән бергә эшләп шулай эшләһәк, әлбиттә уның өсөн һис һүҙһеҙ беҙ бергә ярҙам итеп эшләй алабыҙ. Мына алдан тигәндән ул күпмегә алдан килер кәрәк? Мына хәҙер ысынлап та әлеге ваҡытта бик актуаль һорау, сөнки ноябрь айҙарына хәтле беҙҙең декабрь хәтле бюджет бүленә бит инде, шуға күрә ноябрь айҙарында, ноябрь баштарында беҙ йәштәр берлеге етәксеһе менән һөйләшеп, план эшләп, бергә шул эште башларға тейешбеҙ һәм ала бирһә, моғайын, башларбыҙ ҙа тип уйлайым инде, сөнки был кәрәк. Аңлашылды, тимәк, бик уңайлы мәл. Әммә шулай да бына быйылғы йыл, әйтәйек, күптәрҙең пландарын боҙҙо. Нисек кенә булмаһын, пандемия, ковид, коронавирус нисек районға тәьҫир итте? Һеҙҙең эшмәкәрлегегеҙгә нисек тәьҫир итте? Сөнки мин ысында ла ҡарап бардым, күреп бардым, сөнки һеҙ күп эштәрегеҙҙе ситкә тыйып тороп, айырыуса шул ковид менән генә шөғөлләнергә тура килде. Әйе бит. Һәм нисек тәьҫир итте был ғөмүмән? Ысынлап та бөтә республикабыҙҙа, районыбыҙҙа, илебеҙҙә барған был шундай ҡурҡыныс мәл бит инде. Ошо ваҡытта беҙ бергә булырға тейешбеҙ һәм беҙҙең тәьҫир тураһында килһәк инде, беҙҙе бер яҡтан күп нәмәгә өйрәтте, сөнки дистанцион рәүештә саралар үткәреү, дистанцион рәүештә беренсе тапҡыр онлайн форумдар үткәреү, былар беҙҙең өсөн оло тәжрибә булды һәм бер яҡтан бына күптәр әйтә инде, ул мин килешәм улар менән. Уның яҡшы яҡтары ла бар, ыңғай кире яҡтары ла бар, әлбиттә кире яҡтары күберәк, яҡшы яҡтарына килгәндә беҙ бына ошо онлайн рәүештә эшләргә өйрәндек һәм ысынлап та мин әҙерәк һеҙҙең менән килешмәйем байра, сөнки ниндәйҙер эштәрҙе ситкә ҡуйып торманыҡ, беҙҙең эштәр барыһы ла бара ул, тик ковид беҙгә бында беренсетә беҙгә аяҡ сала алмаһын, сөнки бөтә нәмә былай ҙа беҙҙең электронный оборот бит инде, документ эше лә һәм башҡа сараларҙа. Беҙҙең бөтә саралар ҙа тейешле кимәлендә, үҙ мәлендә барыһы ла бара, тик ул бөтәһе лә онлайн рәүештә. Шулай уҡ бына тәьҫире улай уҡ артыҡ беленмәне. Беҙ карантин беҙгә булманы, беҙҙең ирекмәндәр эшләне бит инде, беҙҙең беләһең. Ирекмәндәр эшен беҙ уларға ярҙам итеп, уларға күрһәтеп ебәрһәк, беҙҙең штаб инде улар артабан эшләйбеҙ. Шул яҡтан инде ирекмәндәргә рәхмәтлебеҙ. Тимәк, шул планлаштырған саралар ни бары тик онлайн форматҡа күсте, минең аңлауымса. Әйе, онлайн форматҡа ғына күсте.
бөтә моны әйтәм бит инде эшләп өйрәнгәс, Zoom форматында ла һәм башка моны видео форматтарында ла без уларны ебәреп торабыз. Менә хәзер безнең тиздән бердәмлек көне бит инде 4 ноябрь. Унда ла безнең Халыктар әгәр бердәмлеге. шигырь халыктар бердәмлеге. Әгәр дә безнең шигырь конкурсы билгеләнгән икән, әлеге вакытта ул безнең үзебезнең официаль социаль сетьләрдәге төркемдә үтә, мәсәлән, яки ниндидер флешмоб икән, шулай ук интернетта ул үтә. Безнең халык өйрәнеп тә бетте инде ул якка хәзер. Ну, килешәм, һин бергә булыр кирәк, яни бергә булсак та айрым утыр кирәк бүгенге көндә. Безнекедән алып. Менә әйтәйек, шул ук пандемия икенче елга план төзергә ничектер камасаулаймы? Әллә һез яраклашаһығыҙмы быға? Без яраклашабыҙ да дип әйтә алам, сөнки планда әгәр төҙөйбөҙ икән, без әлбиттә һәр ваҡыт кеше өмөт менән йәшәргә тейеш һәм яҡшы өмөт менән йәшәргә тейеш. Өмөтләнеп планды төҙөйбөҙ. Әгәр ҙә ниндәйҙер тағы ла ситуациялар булһа, әгәр ҙә ниндәйҙер үҙгәрештәр булмаһа, бөтәһе лә ошо әлеге көндә барған форматта дауам итәсәк инде. Без әҙербеҙ, без өйрәнгәнбеҙ. Әйткәндәй, бына шулай ук комитеттың эшселәре, шәхсән һин үҙең ковид менән әле туранан-тура осрашырға тура килдеме, әллә барыһы ла иманаманмы? Юҡ, Аллаға шөкөр. Ысынлап бик күп кешеләргә халыҡҡа ярҙам итеп йөрәһәк тә, күп мына продуктовый набор тибеҙ, аҙыҡ-түлек тупланмалары, беҙ уларҙы ташып йөрәһәк тә, һәм беҙ бер ҡасан да эштән туҡтағаныбыҙ юҡ. Бер кем дә әле эштән киткәне лә юҡ, ундай сәбәптәр арҡаһында. Аллаға шөкөр тием инде, һәм әлеге ваҡытта беҙ шулай бергә эшләп йөрөбөҙ. Аңлашылды. Тимәк, ошондай һорау тағы ла килеп тора. Һин әйтеп үтеп киттең, комитетта һин шәхсән үҙең генә эшләмәйһең, йәштәрҙән 22, шул 21 йәштәгесендәге йәштәр, ҡалғандар, кемдәр улар һәм ни өсөн улар шулай уҡ районға ҡайтырға тигән уй-фекер белдергән? Сөнки, тимәк, һин берүҙең түгел, тағы ла кемдерҙер Баймаҡҡа, тыуған яғына ҡайтҡан. Һәм ни өсөн? Бына төп һорау бөгөнгө беҙҙең. Ни өсөн һин ҡайттың һәм ни өсөн улар ҡайтты? Һинең уйлауыңса. Ысынлап та бездә эшләүселәр, ул иң беренсе әйтеп китерне минең курсташым, үҙемдә беҙҙә эшләй инде Илгизә Байсүрна, ул шулай уҡ беҙҙең Баймаҡҡа эшкә ҡайтты, ул үҙе теләп ҡайтты, һәм ул минең менән практика үтергә лә ҡайтҡайны. Ошо практиканан алып, беҙ Баймаҡҡа ҡайтырға һәм үҙебеҙҙең Баймаҡта эшләргә булдыҡ. Инде артабан беҙҙең белгестәргә килгәндә Әлфиә Әмбәкова, ул беҙҙең Сибайҙа уҡыны һәм Сибайҙан ҡайтты. Шулай уҡ Нурзилә Аҙнағолова, ул беҙҙең Йылайыр районы ҡыҙы, үҙе беҙҙең Баймаҡта хеҙмәт итә, бик әүҙем эшләй. Шуға күрә, мына нисек кенә булһа ла, әлбиттә йәштәр бик һирәк ҡайта, ләкин мына беҙҙең үҙебеҙҙең шулай уҡ мәсьәләләргә инә, йәштәрҙе үҙебеҙгә йәлеп итеү, йәштәргә эш урындары табыу. Беҙ һәр ваҡыт ярҙам итергә әҙербеҙ, беҙ һәр ваҡыт әйтеп торабыҙ инде, беҙҙә эш урындары ла һәр ваҡыт бар, юҡ түгел алар теге. Районда әйтәләр, районда ниндәй эш булһын, йәки унда ниндәй аҡса булһын тигән. Юҡ, әлбиттә, бында үҙеңдән генә тора. Әгәр ҙә һин теләйең була икән, әгәр ҙә һин нисектер үҙең мына бер генә өлгөлө түгел, хатта мына әгәр ҙә беҙҙә эшләйһегеҙ икән, йәштәр менән эшләү түгел, ниндәйҙер үҙегеҙсә мына шундай клуб төҙөп, ойошма төҙөп, шунда тағы ла кешеләр йәлеп итеп, үҙегеҙҙең ҡыҙыҡһыныуығыҙҙы арттыралаһығыҙ. Мәҫәлән, беҙҙә мына әгәр ҡыҙ йәки егет кеше бей, йырлай икән, шулай уҡ йәштәр комитетында ниндәйҙер мына курстар алып барырға ла мөмкин, булмаһын ти. Артабан шулай уҡ беҙҙең мына балалар үҙәгендә лә мөмкин сәғәттәр алып, нисектер мына 6-нан 8, беҙ бит инде йәштәр, беҙ энергиялы кешеләр, 6-нан мәҫәлән 8-гә хәтлем ниндәйҙер сәғәттәр алып, мәҫәлән, эшләргә була инде. Теге кешенең үҙенән тора. Әгәр эш юҡ, йәки Баймаҡта унда эш урын табмай аҡса тип ятһаң, ул шулай буласаҡ. Ҡайтып эшләп үҙеңдең һынап ҡарамайынса, бер кем дә әйтә алмай инде. Улайһа ҡаршы һорау, менә мәҫәлән, мин теге һис шикләнмәйем, һеҙҙең унда шундай теге
эшмәкәрлеге 50 көндә сагылып бара, ул тагы ла югары казанышларга тап киләсәк һәм минең уйлавымча киләсәктә ничектер барыбер һезде Өфөгә лә яки унан тыш калган ерләргә лә сакыру бик ихтимал. Һинең гомумән быга фикерең ничек? Әгәр дә һине мәсәлән Өфөгә сакырһалар, ниндәйдер югары тагы ла вазифага, ничек быга карар идең? Ысынлап та быелгы елда ошо бер ел эшләнем бит инде, сакырыулар булды һәм мин аларга алдым, ләкин кире кактым, чөнки бүгенге көндә район хакимияте безгә ышанып ошондай вазифа тапшырган икән, ошондай һәр яклап безне терәк таяныс булып безгә һәр яклап ярдәм итеп тора икән безнең башлыгыбыз, район башлыгыбыз Әминов Фәнис Габдрәшит улы, шулай ук аның беренче урынбасары Сергал Нәбишев Камил улы безгә һәр яклап ярдәм итеп тора икән, без үзебезнең районда үстереп, ошо тәҗрибәләр менән артабан үзебездә эшләргә тиешбез дигән фикердәмен инде. Һәм сакырылдарды кире кагып, мин ошо үзебезнең районыбызда, үземнең эшләгән урынымда тогры калып дип әйтик, бында калдым инде. Шулай. Аңлашылды. Бына әйтәйек, әгәр дә ошол сәясәтте алып барһак, мәсәлән, район үзеннән сыккан яшьтәрҙе кире ҡайтарыу формаһында, сөнки күптәр шундай стереотип бар, мин уны күргәнем бар, йәнәһе лә һәр ваҡыт беҙҙе ҡайтарырға тырышалар. Һәм ниндәйҙер, әйтәйек, йәштәр араһында ҡайсаҡ агрессив ҡараш, негатив ҡараш килеп сыға быға ҡарата, шул ҡайтарыу формаһына. Был сәйәсәтте нисек дөрөҫ итеп алып барырға, ошондай ҡаршылыҡтар сыҡмаһын өсөн, уны нисек тапшырырға икән, һинең фекереңсә? Ысынлап та, әлеге ваҡытта был бик актуаль һорау. Мына ошондай сәйәсәтте дөрөҫ алып барыу өсөн, ошондай проблемалар яки агрессив ҡараш булмаһын өсөн, беҙҙең кеүек йәштәр миҫал булып торорға тейеш. Һәр мына ошо республикалағы һәр комитет, бит инде йәштәр комитеты, йәштәр бүлектәре ошо юҫыҡта эш башҡарырға тейеш. Әгәр дә мына тере һеҙҙең өсөн, мына бөтә йәштәр өсөн инде миҫал бар икән, һәм ул үҙенең фекерҙәрен еткерә икән, һәм ниндәйҙер һығымталар яһай икән, ул әлбиттә ошо эшләү кимәленең бер шундай бер юҫығы тип әйтәйек микән. Мин шәхсән үҙем әйтеп киткем килә, ысынлап та ул яҡтан комитетта ла эш алып барыла тинем бит инде. Мына быйылғы йылда мин инде постта яҙғанмын, ошоноң эш тебя ждут дома тип инде, һине өйҙә көтәләр тип. Үҙем һананым, 7 специалист тап ошо минең тәҡдимдәрем буйынса, фекерҙәрем буйынса әлеге ваҡытта районда эшләп йөрөй. Ул төрлө юҫыҡта эшләүселәр инде, медицина хеҙмәткәрҙәре лә, уҡытыусылар ҙа бар, шулай уҡ башҡа урында эшләүселәр ҙә бар. Шуға тап ошо һорау менән һәр райондың йәштәр сәйәсәте эшләргә тейеш. Бына шулай уҡ теге өҫтәлмә һорау быға ҡарата ҡалған райондарҙың йәштәр сәйәсәте менән һеҙҙең ниндәйҙер бәйләнеш булдырылғанмы? Һеҙ улар менән нисектер теге тәжрибәне бүлешәһегеҙме, йәки бер-берегеҙҙең эшен ҡарап, үҙегеҙгә нимәнелер файҙаһын алып, уларға нимәлер биреп, ундай нисек бара был эш? Ысынлап та, әлбиттә, был эш бара һәм ул эш кәрәк тә ул, сөнки беҙ үҙебеҙҙең мына күрше Сибай ҡалаһы менән, шулай уҡ Стәрлетамаҡ ҡалалары менән, башҡа үҙебеҙҙең коллегаларыбыҙ менән бик әүҙем дуҫбыҙ һәм хеҙмәттәшлек итәбеҙ. Ысынлап та, әгәр ҙә мына төрлө байрамдар етеп килһә, йәки төрлө мына шундай үҙебеҙҙең ҡыҙыҡлы сараларыбыҙ булһа, беҙҙең дөйөм чат бар, беҙ шунда бүлешәбеҙ, фекер алышабыҙ, уларҙың фекерҙәрен тыңлайбыҙ, үҙебеҙҙең фекерҙәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ошо юҫыҡта был беҙҙең шундай нәмәгә һалынған инде. Был юлға һалынған һәм был тәжрибә шулай уҡ беҙҙә бар. Аңлашылды. Тимәк, әгәр дә мына минең шәхсән уйлауым буйынса күп осраҡта шундайыраҡ фекергә килә торғайным. Йәштәрҙе ҡайтарыу өсөн, йәки йәштәр менән ниндәйҙер бәйләнеш булдырыу өсөн уларҙы ҡайт дип әйтеү генә түгел, ниндәйҙер хәстәрлек һәм иғтибар булһа, шул етә дип уйлағайным. Һәм теге ул төп факторҙарҙың береһе ниндәйҙер психологик кимәлдә эш алып барыу. Был шәхсән минең фекер булды. Бына
Ниндейдир программалар каралган бит инде, ниндейдир теге шул эш урындары боюнча, бизнес боюнча улар бар һәм шуның тууралуу айтып кете аласыңбы? Әйе, сынапта әлеге вакытта ла безнең программалар бар һәм безнең республикабыздың башлыгы шулай ук әүдем Рифәрәт улы Хәбиров, уның тарафтан бик шундый программалар әлеге вакытта, Аллага шөкер, яхшыгандан яхшыра. Менә безнең районыбызда инде теге сельский учитель тибетендә бик күп менә укытучылар ошо программа буенча төрле авылларга кайттылар һәм шулай ук земский учитель тибетендә земский учителем безнең шулай ук табиптар да кайтты. Был да шундай ниндейдер менә ни булып тора бит инде ярдәм һәм мисал күптәргә. Шулай ук спорт менән эшләүсе тренерларга ла менә программа булдырылды. Әлеге көндә без менә безнең районыбызда был программа буенча шулай ук эшләргә кайтусы мисалдар бар инде. Шуңа күрә ул яктан безнең хөкүмәтебез һәр яклап яшьләргә терәк таяныс булырга, урыс телендә әйткәндә поддержать итәргә һәр вакыт әзер. Аңлашылды. Демәк, без синең менән 45 минут әңгәмәләп ултырабыз, тагыла. Бәлки үзең нимәне өстәп әйтеп үтеп китер идең, теләктәрдән тыш, бәлки мин нимәлер онытканмындыр, үзеңнең әйтер өстәлмә һүзләрең булыр бәлки. Ысынлапта теләктәрдән тыш булса, безнең яшьләребез инде ул теләк форматы түгел, теләкте мин аерым әйтермен дигән теләкте мөгаен бул. Яшьләр кайда гына барсалар да үзләре уйлап кына эшләһеннәр иде. Ниндәйдер кемдер унда сакыра дип, уның артыннан китмәһеннәр иде. Кемдер бунда кыскырды дип, уның артыннан барып кыскырмаһыннар иде. Киресенчә, төптән уйлап был хәл вакыйганың ниндәй максат менән булуы яки киләсәктә уга ниндәй кытыршылыктар булырга мөмкин дигән менә шундай үзләренә ниндәйдер менә кире мөнәсәбәт тудырмай, дөрес юлдан барһыннар иде дигән хәбәр әйткәләр. Хәзер инде теләктәрде әйткәндә, безнең шундай башкорт халык мәкале бар. Ситирдә олтан булганса, үз yerендә солтан бул дип инде. Ошо халык мәкале менән тулысынча килешәм һәм бүтәгездә лә бында бездә Баймак районы яшьләре карап инде булса һәм шулай Башкортстан яшьләренә үзегезнең туган ягында эшләгез, кайтыгыз, чөнки һез әгәр дә үзегез күтәрмәгез, үзегез үстермәгез, һезнең өчен моны беркем дә эшләмәячәк. Һәм әлбәттә тагы бер кабатлап үтәм, бүтән мөмкинлекләр тудырылган безнең менә шәхсән Баймак районы хакимиятендә лә бүтән уңайлыктар тудырылган. Һәр вакыт терәк таяныс булырга, һезгә ярдәм итәргә, ярдәм кулы булырга бында һәрберсе әзер. Береннән дә куркырга кирәкмәй, тик үзеңнең уйлап, үзеңнең менә илһәрлек куркыгыз менән безнең районга кайтагыз, без бик шат булыр идек. Дур рәхмәт, Заһид. Бүген минең менән беренче тапкыр шундай формала бәйләнешкә чыкканың өчен һәм гомумән комитетка ла, районга ла дур сәлам. Барлык ундай кемде беләм, кемгә әйтер була, гомумән дур сәлам. Һәм әлбәттә инде һезгә лә эшегездә уңышлар, шулай ук безнең карап утыручылар да, яшьләр дә, әгәр дә мөрәҗәгать итәргә теләктәр булса, мотлак рәвештә мөрәҗәгать итә ала. Социаль сәтләрдә әлбәттә бар. Табып аралашыгыз, теге бәйләнештә булыгыз һәм бер гасыр бу бәйләнештә үзмәгез, чөнки бу бәйләнеш әсәсен баягы сәясәт, диалог булырга тиеш һәм ул буласак та инде. Ошуның менән безнең бүгенге беренче кыскача гына эфир тамам. Шулай ук барыгына ла уңышлар. Һау булыгыз, исән һау яшәгез дип хушлашабыз инде. Рәхмәт, Заһид. Үзеңә рәхмәт. Һау булыгыз.